Гьанже нилъер Дагъистаналде бачӀараб къагӀида буго, Халид Шагьил Багъдадияс изну кьурав чи вуго, мисалалъе, ИсмагӀилул Курдумир. ИсмагӀилул Курдумирияс изну кьун буго Хас МухӀаммад Ширваниги МухӀаммад СалихӀ, кӀиявго Ширвани. Гьеб азербайджаназухъ гьанже бугеб цебе Дагъистаналъул букӀараб ракьха. Дураса цӀакъ кӀуди-кӀудиял чагӀи рахъун руго гьав, Ибну ХӀажаралда тӀад 10 хадур тӀехь гьабурав ГӀабдулхӀамиди Ширваниги, гъовги кӀудияв Аллагьасул вали, шайих тӀарикъаталъул. Гьанже дов Хас МухӀаммадги МухӀаммад СалихӀги, Хас МухӀаммадидасан гьаб жо бикьун ана МухӀаммадул Ярагъиги имам Шамил. Гъази МухӀаммад имам, имам Шамил, къаддасаллагьу асрарагьум, гьазде ана. Гьаз жидерго гъазаваталдеги, жигьадалдеги руссун, гъолде заманги гӀечӀого, гьазда тӀокӀа хадув чи изнуги щвечӀого, гъоб рахъалдасан азул Дагъистаналда лъугӀана гъоб. Гьанже гьаб МухӀаммад СалихӀил рахъалдасан бачӀана доб Юнус афандиясдаги, МахӀмуд афандиясдаги, Жабраил афандиясдаги, ГӀабдурахӀман хӀажиясдаги бачӀун нахъего, дугьасан бачӀана нилъер гьаниб Дагъистаналде. Шамил имамасул заманалъ, цо определённый заманалъ гьечӀого лъугӀун букӀараб жо, ГӀабдурахӀман хӀажиясдаги бачӀана, дубасан ХӀасан афандиги, МухӀаммадул ЯгӀсубиясдаги бачӀана. Гьан цоги рахъалдасан Шазилияб МухӀаммад ГӀали Загьир, МухӀаммад СалихӀил Витри, дубасан Зайнуллагьи Шарифиясдаги бачӀун, Зайнуллагьи Шарифиясдасан Шазилиябги цо-цоги ГӀабдурахӀман хӀажиясухъ букӀинчӀеб батӀи-батӀиял тӀарикъаталги Сайпула къадиясдасан ХӀасан афандиясде доб цо кьералдасан Сайпула къадиясдасанги бачӀана. Зайнулла Шарифиясде щвелелде Сайпула къадиясул рукӀарал устар руго АхӀмад МухӀаммад Закир Частавил ан Чистополалдаса, гьабсагӀат Татарстаналъул Чистополил ан шагьаралъул МухӀаммад Закир Частави. МухӀаммад Закир Частавиги накълулъун, устарги гьечӀого Сайпула къади вугеб заманалъ, ГӀабдурахӀман, ХӀасан афандиясулги Сайпула къадиясулги цо хъварал кагъталги руго, кӀалъабацайги буго. Гьеб заманалъ уже ХӀасан афанди шейхлъи гьабулев чи вукӀана. МухӀаммад Закир Частавиги хун, Сайпула къади жеги муридлъунги вугев, цоги устарги валагьулев вугеб заманалъ, уже ХӀасан афанди ГӀабдурахӀман хӀажияс изну кьун шейхлъи гьабулев вукӀана. Гьанже гъос гъосухъе хъвалеб буго. Жиндир вуго хӀакъикъияв устар ГӀабдурахӀман хӀажи вачӀине бокьанани, мун бокьани асухъе вачӀахъалав. Амма гъос абулев, жиндица, жиндир ракӀ цӀан буго, жинда рагӀун буго Зайнуллагьи Шарифи вугин Троицк, Оренбургский областалда. Истихараги бачӀун буго, дусде ракӀги цӀан буго, жу дуве инилаги абун, дуве инеги ун, дусасан хӀалтӀизеги хӀалтӀун дус. Къокъа заманалда жани изнуги кьун, гӀемерал чагӀиги данде гьарун, Казаналдаса МухӀаммад Мурад ан-Манзалавил ав кӀудияв шейх вуго, дов имам Раббаниясул мактубаталги гӀарабалде, доб перс мацӀалда рукӀарал дол мактубаталги гӀарабалде руссинавурав, Рашахат ГӀайнул ХӀаятил авураб цоги тӀехьги гьебги гӀарабалде буссинабурав чи вуго МухӀаммад Мурад Манзалавил ан, довги кӀудияв шайих, довги ахӀун, доб бакӀалда Сайпула къадияс тӀад халгӀат ретӀизеги тӀамун, Зайнуллагьи Шарифияс жинихъго букӀараб ГӀабдурахӀман хӀажиясдасан ХӀасан афандиясухъе щвечӀеб батӀи-батӀиял тӀарикъаталги, батӀи-батӀиял макъамалги малъизеги малъун, Сайпула къади тӀадвуссун Дагъистаналдеги вачӀун, жинихъ бугебщинаб жо ХӀасан афандиясдаги малъана. ХӀасан афандияс хадуб МухӀаммадул ЯгӀсубиясе изнуги кьун, камилни дос гӀемерал чи гьавуна, СагӀаду хӀажиги, МухӀаммадул ЯгӀсубиги, ХӀумайд афандиги, ГӀуриса кӀудиявги, ГӀурадаса Удуратги, эл цой-цойги гӀезегӀан кӀуди-кӀудиял дос камил гьарурал гӀемерал чагӀи рукӀун руго ХӀасан афандияс камил гьавураб. Ну, гъозда гьоркьосан бищун тӀоцебе МухӀаммадул ЯгӀсубиясда тӀад гъоб ишги къан буго, жеги гъос хъвалеб буго гьаб жиндихъ бугеб, Сайпула къадиясдасан жиндихъе бачӀараб, кинабго гьаб жо дуда малъизе бокьун букӀана дида, гьанже Аллагьасул хӀукму букӀун гьечӀоха, гьадин ккана халъул ишилаги абун, Сайпула къадияс ХӀасан афандиясда малъарабщинаб жо МухӀаммадул ЯгӀсубиясда малъизеги данде ккечӀо гъозул, гьитӀинго 40 сон бараго гъосухъе ижазаги гьабуна МухӀаммадул ЯгӀсубиясухъе, 16 соналъ гъоб хӀалтӀиги гьабуна, 56 сон барав чи МухӀаммадул ЯгӀсубияги Дербент машидалда накълулъана. ункъо сон туснахъалдаги бан, 38-абилеб соналъ вачун ана, 42-абилеб соналъ дора туснахъалда накълулъана, дубаго аскӀоб бугеб хобалалъги вукъана. Гьанже дов МухӀаммадул ЯгӀсубиясдасанги гъоб, Меселис МухӀаммад афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гъос абулеб буго, цо-цоги чӀахӀиял чагӀаца абулеб букӀана, МухӀаммадул ЯгӀсубиясда хадубги лъугӀун ине букӀанила гъоб тӀарикъат Дагъистаналда хадусев чиясухъе, туснахъалдаса дос къватӀи кагъат, кӀиго нухалъ хӀалбихьун буго дос кагъат къватӀиб кьезе, гъоб кагъат санагӀат ккунечӀо гъосе, лъабабилеб нухалъ гъос туснахъалдаса къватӀи кагъат бачӀун буго, ХӀумайд афандиясда тӀад амруги гьабун, гъосда тӀад ишги къан, ГӀумарил ХӀумахъ, дуе хадув вачӀарав чияс, Датунасул ГӀумарил ХӀумаги цоги цадахъ чагӀиги рукӀунгоха, гъосухъ бачӀун буго гьеб кагъат ХӀумайд афандиясухъе кьезе. Гьеб бакӀалдаги сабабалъе ккун вуго гьелго, Датунаса ГӀумарил ХӀумаги. Гьале гьанже гьагъал чагӀазул баракат буго гъоб Датунада дол Нурил гӀурухъеса байбихьун, Датунада гьагъаб гӀалимчи камичӀого хутӀиялъе сабаб гьагъаб бугилан кколаха дида. Дозул баракат. КӀиабизеги гъобго Дагъистаналда гъоб хутӀиялъе сабаблъунги ккун вуго гьев ГӀумарил ХӀумаги гъосда сах рукӀарал гъол чагӀиги. Гьебги кинаб къагӀидалъ бахчун, дир кӀудиясда бицунаанха, Мачуялда гъоркь бахчи бахчун къватӀи ккезабун бугила дос доб, подошваги бахъун ва гъоркьеги лъун битӀун бугила гъоб кагъат къватӀибила абун. Гьединаб къагӀидаялъ, Аллагьасе гӀололъун цебесеб-цебе бачӀараб дин цӀуниялда тӀад хӀалтӀана гъол чагӀи кутакалдаха. Гъос гъоб бачӀун бугечӀеанила, гъоб бакӀалдаги лъугӀине рес букӀана. Гьебги Аллагьасул хӀикматги, Аллагьасул нилъеда бугеб цӀобгиха, гьеб къагӀидалъ бачӀана гъоб Дагъистаналде, гъолдасан цебесеб-цебе гъобги ана, жакъа къоялъги нилъер Дагъистаналда хутӀунги буго гьеб. Гьеб Аллагь лъалеб агьлуги, гьеб тасаввуфалъул агьлуги, гьезул баракаталъ буго жакъа нилъер Дагъистаналдаги цо-цо бакӀалда гьечӀеб гӀадин, цо аслияб къагӀидалъ дин цӀунулеб, дин къан кколел чагӀи рукӀарал. Гьанжеса нахъеги, иншаллагь, рукӀине ратила, рукӀиналда хьулги буго, Аллагьас эркиназулго даража-макъамги цӀикӀкӀинабеги, гьезул баракат-шапагӀатги нилъеги щваги. Гьанже гъоб МухӀаммадул ЯгӀсубиги, гьанже къокъа заманалда жани 56 сон барав чи жакъа, гьабсагӀат дир буго 55 сон, гьалаб дир гӀумруялда вугев чи ун вуго гьаб дуниялалдаса. Гьанже гьагъалщинал чагӀиги къабул гьарун вуго, гьабщинаб хӀалтӀиги гьабун буго, гьабщинаб тӀехьги гьабун буго тӀаде жоялъе, гӀолохъанчияс. Ункъо сон туснахъалда бан буго, анкьго гӀансеб тӀехь гӀараб мацӀалъ дандеги гьабун буго, жакъа къоялъ гӀемерав чияс пайдаги босулеб буго, цӀалулебги буго. ХӀумайд афандиясцин абун буго гъосул тӀахьал рихьараб мехалъ, къаддасаллагьу асрарагьум, гьав жинда ав ГӀасаса МухӀаммад устар ХӀасанидасацин цеве кколев вугилан кколел тӀахьал гьариялъулъила абун. Гьанже Дербенталда доб мехалъ рес бугечӀелъулха, доб бакӀалдаго доз унтизеги унтун, доб инсул санагӀат гьечӀеб хӀалги буго, эменги унтунилан рагӀараб мехалъ, доб МухӀаммад ЯгӀсубиясул вас Расул, МухӀаммад Расул, гьав унев вуго дове Дербенталде, гьав вукӀун вуго дова. Гьанже доз гъоб халера би бачӀунеб квешаб гъодинаб къагӀидаялде сверун бугелъул гъоз гъоб унти ва жани тӀибитӀулеб буго. Гъоб мехалъ гъос хабарги бачӀун, эмен санагӀат гьечӀогойилан дова вугев чи гъоз бухъизе бухъун общий ямалде, щибаб къоялъ ямайги бухъун жанир ралел рукӀун гъол чагӀи. Гьанже дов МухӀаммад Расулица васас ва милициясда ва жанир рукъулел толел чагӀазда цо хабар бицунниги, щиб гьабуниги, гьав МухӀаммадул ЯгӀсубиявги Ингердахъа Лаченги тӀадго вукъизе бищун тӀадегӀан лъезаризе хӀаракат бахъун буго васас, гьанже бищун тӀадегӀан лъун руго хол. Амма гъо мехалъ аскӀов къазе чи виччалев вугичӀелъул, 59 абилеб соналъ. Гьанже цо дагьаб бичча-бихъанги бачӀараб, гъоб коммунистазул гъоб къвакӀиги дагьаб бигьалъараб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф, къаддасаллагьу сиррагьу, балагьав кӀудиявги цадахъ чӀахӀи-чӀахӀиял цогидал чагӀиги рачун, нилъер гьанисан муридзабиги кӀуди-кӀудиял чагӀиги рачун, аз хӀукму гьабуна МухӀаммадул ЯгӀсуби къватӀив вахъизе Дербенталдаса. Гьанже дов Дербенталдаса метер къватӀир рахъизе, къватӀир рахъинилан абун ругеб мехалъ, МухӀаммад ГӀариф устарасда макьилъ бихьулев вуго, Ингвардахъа Лаченица абулев, гьав устарги нахъе вачун жо анищ тезехъин вугилан, гъов гӀай кинда вачинайилан хӀаллица. Балъго кин вачинайилан ургъул ругел чагӀи, жо устарги нахъе вачун жо анищ тезехъин вугилан макьилъ бихьараб мехалъ, гьанже кӀиявго цадахъ вачине ккун, довги кӀудияв гӀалимчи вуго Ингвардахъа Лачен. Гьанже дуреги рилълъун, доб хоб лъураб бакӀ бухъулеб, балагьулеб, толеб доб васас гӀаламат ккеян букӀун батилаха, тӀаде кколарого рукӀун руго гъол. Гьанже МухӀаммад ГӀариф устарас, къаддасаллагьу асрарагьум, гьаб бакӀ бухъел абун мехалъ битӀун тӀаде ккун вуго гъов, рагьун гьумерги бачӀун ЯгӀсубиясул, 17 сон хабалъ барав чиясул, щиниги хисараб жо букӀичӀилан, гьениб балагьав кӀудиявги вукӀичӀищха, МухӀаммад ГӀариф устарги вукӀана, цо-цоги гӀезегӀан чагӀиги рукӀана. Гъоз бицунебги, чӀахӀиял чагӀаца бицунеб рагӀараб жо буго нилъеда сон вукъараб гӀадин. Ватанила щинги хисичӀого гъоб бакӀалда МухӀаммад ГӀариф устар тӀад хурхун, гъоб гъосаса ватӀа гьавицин кӀоларого вукӀанила гъоса тӀадги хурхун. Гьанже гъоб бакӀалдаса къватӀир кин гъоз гъол росарал? Гьанже гӀадин цо бакӀалда ине кканани, рукъалъул хъизамазул лъабго-ункъо чи цохӀо машиналда рекӀолев гьечӀо, щивас машин бачунев, гьагъадинаб эркенлъи кьун валас. Доб мехалъ я релъезе машина гури, я щиб жо гури бакӀалда. Хозяйственный тукадеги ун до цебе цӀолал рукӀунаан посуда две-гьанир рехулел цо ящикал, стручкалда гъорлъун букӀунаан посуда. А гъол хозяйственный тукадаса цӀолал ящикалги росун, цӀолал ящикал жаниб лъун буго гъоз гъов кӀиявго жаназаги, посуда бугилаги ун поездал рехун буго Махачкалде, Дербенталдаса. Бокьа-бокьахъе жо босизе, поездалдаги рехун васав вачун, къасимехалъ кӀиявго абаалда гъазануши рукъана хел 59 абилеб соналъ, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьединаб къагӀидаги, гьединаб захӀмалъиги гьеб къагӀидалъ захӀмалъи баччарал чагӀи руго. Гьединго ХӀасан-афандияс цадахъ вачун арав ХӀасан-афанди кив арани лъачӀого тӀагӀинавуна. Араб мухъ лъачӀо. Гъов тӀагӀинавуна, гьединаб кӀудияб захӀмалъалабиги, гьединал хӀалбихьиялги Аллагьас кьуна, исламалъеги гьабуна, ислам бачунел чагӀазеги гьабуна, гьабунаниги доз гьагъаб Аллагьасул хӀаблу ккуна къан, дин ккуна къан, ккураб мехалъ, гъов жо цебеса цебе ана гъоб. Аллагьас хвезе течӀо гъозул хӀаракат бахъи. Гъоб Къуръаналдаги Аллагьас гьадинаб магӀнаялда абулеб буго, дир дун лъаялъул нухда хӀаракатги бахъун хӀалтӀарав чи, дица гьеб дун лъаялъул нухда гьев чи тӀовитӀизе вугол абун. Ай Аллагьасул дин къан ккурав чи битӀараб нухда дица тӀовитӀизе вуго, хӀаракат бахъарав чи битӀараб нухда тӀовитӀизе вугил абураб магӀнаялъул аятги бугелъул, гъол чагӀаца кутакалда цӀакъ бахъиялъ, гъолги Аллагьас битӀараб нухда тӀоритӀана, жакъаб къоялъги гъозул баракаталъ, гъозул цӀакъ бахъиялъ нилъер Дагъистаналда гьабги хутӀун буго. Гьединго щивав чиясги Аллагьасул дин цӀуниялда тӀад хӀаракатги бахъизе ккола, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола. Гьеб жо нилъехъе бачӀараб гӀадин, гьеб динияб аманат нилъеца цебехун кьечӀонани, дол умумуца нилъеда абизе буго, гьадин нижеца цӀунун нужехъе кьуна аб, нужеца щиб алъи гьабураб? Абураб жавабчилъи дуе щвараб мехалъ, Аллагьасда цебеги, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цебеги, гьединго дол нилъер умумул чӀахӀиял чагӀи дозда цебеги нилъеца жавабчилъи нилъеда тӀад бугоха, гьез нилъеда бадибчӀвайги гьабизе буго, Гьеб Аллагьас нилъее гьабизе бугеб гӀакъуба гуребги, дол чагӀацаги нилъеда бадичӀо гьабизе буго нужеца, нужеда божи тараб аманат тӀубачӀо, гьебги цебесеб-цебе кьечӀо, нужеца, нужеда божун тараб аманаталъе хиянат гьабунайилан абизе буго. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьей, динги кквезе, гьебги цӀунизе, гьебги нилъеда хадур ругезухъеги берцинго гьебги тӀобитӀизе. Аллагь киназего зияраталги къабул гьареги, Аллагьас рохалида таги.